Terus nih ya tentu terangkan kalau milah itu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang Allah gak ada angka 7. Sebab kabeh ulama wiling-wilingan percaya hitung-hitungannya pangeran itu ada hal-hal yang dibulatkan 7. Misalnya tawaf ya mubeng begitu, sa'i begitu, langit Islam pangeran sapano samawat, Fatihah Islam sab'am minal masan itu juga. Terus kalau dikiwong silatan ini kan hadis kabeh 42. Kabeh gak mungkin nak siji kesikian. Ini tengah-tengah itu. Tapi insya Allah tak jamin itu. Baris nganggep sampean alim terus di sana. Pokoknya ngono. Saya yakin ngono Isra sana bukti ini, kowe napa? Saya yakin ahli napa? Swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul awal. An Amirul Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Saking Amirul Mukminin, manane Amir pemimpinnya tiyang mukmin. Rupane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Angin mestinya utawi pentingnya amal atau saya amal utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Allah mun kula manani ngangge madzhab Syafi'i utawi saya amal iku diniati kudu lan niat. Atau madzhab Hanafi niku utawi sempurnane ngamal iku diniat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak sah. Dalam madzhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Sehingga Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat apa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna. Karena kita Syafi'i, kalau keyakinan kula niku bener Imam Syafi'i. Berarti kowe ngekeki wong ayu duwe, iku imma order ben gelem mbek kowe. Wa imma niat ngamal mergo rondo sakake. Kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa? Niat. Bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate lho. Nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya. Niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu ora penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ana hubungane niat sebagai pemisah. Wa innama likulli imri'in. Angin mestine iku manfaat kedua saben-saben wong suci. Mau te apa wae nawa kang niat sapa kula mriki. Jadi sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niate masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku statusé jenengan ing Allah niku terserah niate jenengan. Iki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko tisapane wong kanat ana apa hijrah tuh. Apa pindah iman manane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah manane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Itu jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nate ngendikan, "Ya Rasulullah, saya ingin hijrah ke Madinah." Ketika periode setelah Islam Fathu Makkah. Jabe kanjeng Nabi la hijrah ba'dal fathi. Saiki Islam wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah napa? Fisik karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu karena sudah ditaklukkan oleh napa? Islam. Terus dawuh kanjeng Nabi, tapi wal muhajiru man hajara man hawa anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang Allah. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Mengko maknane hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi. Artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik namanya juga apa? Hijrah. Maknane temeri disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul. Orang menuju kemapanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ilawahi wa rasuli. Nak niatmu hijrah ilawahi wa rasuli ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong. Mongko te statuse wong ya dianggap ilawahi maring Allah wa rasulihi lan utusan Allah.
Bukan berarti wong bener wong apik. Wa man disapane wong kanat ana apa hijrah turu pindeman kuwi dunya demi donya. Yusibu kang bakal entuk sapa man ha ing donya. Mekenani cara iku. Awi mroaten to niat untuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok, yang kihuan niat nikah sapa man ha ing imroah, iku fa hijrah tu. Mongko te status hijrah man, iku ilama maring perkara. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Terus niki kula terangno nggih. Pokoke niki final tenan ya. Artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu, termasuk teng tas kula niku ono terus tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng putih-putih kula beto. Kula niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang ya. Wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final ya, artinya final itu ya wis dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Terus teng mriku langsung dipersek ya amen ngeloni napa. Dadari nek sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi. Hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu. Hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu di rumah tenan, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita, zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahe ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup, ayo kita sujud. Mumpung hidup, kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki, penting di swarga mbek donya. Ya penting donya, mergo swarga iku digawe kaya ngono mewahe. Iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jalukane bojo. Di mobil api, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi iddat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku api, okombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Ya ono sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong wedok nang saleh kan bojo, mus nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontokno Mustofa wong wedok maknane apa? Demenan. Eman raine mbek jenggot e. Ajare yo mungkin ae. Jenenge manusa. Tapi kan suudzon haram, no? Suudzon apa? Haram. Ini penting kalau aturakan. Makanya saya tuh nganggap di dunia itu penting sekali. Di bulan itu, di poso niku, ini kan tesis awal, ini tanggal 29. Sesuk tanggal 30 terus. Pokoknya insya Allah mungkin sebelum jam 8 insya Allah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue salim, no? Ini kalau terang malih. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an alhaqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal tiga, saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal tiga ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. Dua, kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga?
Saya masuk surga adalah hadun nafsi karena saya ingin nangkeloni bidadari makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok kangelan ibadah, wis dada terus mlebu swarga. Jadi swarga ning makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ya rapati alim. Nah wis swarga penak ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat bareng kiai kok sarap. Tapi ya akeh mubalek ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadang-kadang kita ini pecundang. Makanya apapun salah kita. Kalau sebagai manusia salah saya banyak. Kowe lho akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim dan ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isine. Masuk surga kan koyo-koyo oh, Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk ke swarga dadang, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan ke swarga ya gelem ae, tapi ya ora gelem ngono. Tapi kalau wong gak biasa sawalan di sepuro, halal bi halal iso asyur, ngaji. Senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane, jalurna sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Itu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya dia mapi untuk jalurane bojo, dia mobil api jalurane. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu rabi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ya ben payu rabi, boleh gawe rumah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi api. Semua makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ilallahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ilallahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi, misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus kue di rumah api alasan apa kan? Gawe no, bojo, ganti mobil, lo rawai-wayah demi siapa? Wedi, semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak itu. Nah ini kalau cerita nih, kue nak ngaji kue wong alim, jo sampai kue mlebu swarga seneng, mergo saiki bebas sholat, bebas itikaf, bebas. Kue tujuannya swarga ngene, ning donya ora oleh sek bebas. Ora oleh ngeloni wong ayu-ayu, bareng ning swarga dada wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya nggih kula eling jenengan sehingga maca subhanallah sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan makhluke jenengan swarga nggih wae jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdi. Paham ya? Meskipun kowe ya manusa kadang-kadang ya inna ansa'na guna napa insa'a faja'alna guna abkara roke paham langsung goleki. Lah niku Gusti jatahe putih. Sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo jarene hitung pulau, asli. Kalau ora tahu di pikiran keras kok Mustafa. Paham ya? Terus kalau suwun iki mumpung teng dunya, ayo do seneng sujud. Ya sesuai si Imam Mustafa lah rutin lah. Pokoke sujud itu barang ora usah pilih-pilih nopo. Lalu kalau sholat itu jarang kurang imami, ben wong ora terlalu sombong. Aja kaya kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Pancen Nabi nate ngendikan api sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah iku apike. Tapi Nabi nate ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung cek mampu wong elek cek wong apik. Angger salat yo lah kula niku ngiling-ngilingan salat ra usah seleksi pokoke mampu. Kaya ana ki sing fanatik, imame sapa? Hafal Quran tapi ora fikih. Tidak fikih tapi macane makhraj ra bener. Ora usah salat kecangkeman.
Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Lo makmum rukun biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro iku ya perjuangan. Ngawur no. Iku ya heroik no. Ngawur. Makmum Mustafa ge bolak-balik. Sungguh kalau ya yakin sholat sah. Ayo makmum mana? Yang kalau nak sholat pangeran, sawangannya makmum Mustafa. Mana agak roh imam pulau hakikatnya sopo. Cuma cara dohir ya nengar Mustafa di neruko ya melok. Tapi hakikatnya kalau makmum kaji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Berdawi Nabi Inna maju ilal imam liu tamati. Faidaro kaafarkau ida sajada fasudu. Jawi Nabi imam didadekno ben mbok nur. Mengana imam ruko, waya ruko, nek imam sujud jadi aku ruko lah sini anut Mustafa, anut Kanjeng Nabi sing ngutus. Nek Mustafa ruko, yo ruko. Jadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustafa. Dekne wis sing Gus Pak makmum aku. Asline ora ono hubungane aku Mustafa. Makomku ora ngono iku. Tapi rasa terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham ora? Lah iya kita dipandu Nabi, cowong nek makmum manut imam. Saiki makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah Kanjeng Nabi? Perintah Kanjeng Nabi. Cuma sing ngarepe Mustafa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustafa. Jadi kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya Jawa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawanya apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di Kuala Suwon dia monggo ya teng dunia niki seneng. Kalau nu mati kadang wedi, swarga wedi. Kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai engkau ya Allah, saya berjuang demi engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi engkau. Engkau kabeh swarga piye-piye iku kadang nyun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Nah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah, berarti kita hidup demi Allah. Nah itu lebih keren, berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cinta. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampean tak bedhei. Swarga kaya ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Lalu kalau nu rasa senang, bang sufi-sufi bodoh kadang rebutan senang, berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai di sini bodoh ya akeh. Wong saiki karaan Rosno. Jadi kira usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mataul hurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cong, gue ngomong ilmu kok ora sopan. Iki ku sayyiduna maksudnya. Ini nih tuan kita, orang terbaik kita fil ilmu. Mbok sing sopan lah ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek dunia, pun fitnah, pun maksiat, macam-macam lah. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat itu. Wong sing kecoba ya kayak tenan, sing kepleset ya kayak tenan. Akhirnya si sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Terus Sayyidina Umar matur dengan Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum iku biasa. Tapi bisa ubah apal Quran, Mus. Lah kowe apal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustafa iku sangke tahlilan maca kulhu. Piye ra apal kabeh kok langsung juz
30 kan jus 30. Mon. Akhirnya Ubay ngomong gini, uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar anda ke surga, mengantar anda ke ridho Allah? Nangis akhir sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk supaya kita sedekah. Nah, ini sedekah hendaklah di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kene ngamal, dibikinlah bojo judes. Ben kowe sabar, engko mlebu ngamal ora untuk sedekah tapi untuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus kowe ngamalem apa? Jadi pangeran wis nemen pinter wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah, lha dinyai wong. Oh kere keriting. Kerende alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang ngritik, tidak ada yang cangkem elek. Itu gajaran apa? Di antara gajaran sabar, ra ono sing ngri. Kira wa tawasul haqqi wa tawasul bisabr. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lu malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ra iso sabar. Terus kan Gus Warto nganggo alasan apa itu? Kere sabar gak mlebu. Kere sedekah gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Lajane luwih gampang sabar. Udah ngomong ya enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwun dia mulai ngaji niki, kalau suwun sing seneng dunia. Iya tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga itu wis hak kamu. Bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok sholat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu, terus over ning suar lakon kok elek ngono. Lane surga itu dingendikan Allah, ya aja ngono ke lah kowe ngeloni widadari macam-macam, tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru da'wahum tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknanya klimak, nggih maknanya akhir apa? Klimak. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah bil al mizan wa muntahal ilm, sama ya alhamdulillah mil al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah bil al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhanya Allah ya alhamdulillah. Wa zinatal ars. Ning dunya paling pepaes terop go nganten. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini yang aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene nek ngantuk angol. Biro itu ning dia kadang ya subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono giroe, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing tipis. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ngaku pinter ora oleh, repot. Aku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir sekolah tak wiridane napa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayatnya sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mbok disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memandang popo aneh kok.
kalimat yang disenangi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lalu pada ini kalimat yang disenangi Allah kok tinggal turu, tinggal lango. Sing kiai ini pada ini nak tahlil suwi berkode ini sing diorder semangat. Pada ini kan. Cari bapak, itu geman nak ngiai ada tahlil suwi-suwi. Darah nunggu oleh tambahan sangu. Cari bapak, nak ada di gua. Biasa wae, memang 5 menit yo. Pepek itu order, ben sing order puas terus memuaskan apa? Sing order dari bapak, sampean ra kudu anut bapak kula. Cuma kok cocok mantap. Dari kula Pak wong sugih wong padha wae. Paketnya sama. Pak Rukin mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh menilai-nilai wong muwerem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Gebut ya sudah. Mau yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau subuh, nah itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, kan kalau sebut dua, ketiga walau la an nalta kita tibal kalam kama nalta itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ila'i kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Manane aku ning dunia aku seneng. Piye-piye aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Sidin Umar aku ning dunia aku luwih semangat dibanding swarga. Piye-piye ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Aku yang muni seneng Allah dan Rasul tapi kepingin itu. Waktu kali ke pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur ya. Gue mau uang gue mikir. Walaupun gue nak ngaji gue semangat. Piye-piye gue pas ngaji gue memberi kontribusi nih umat Kanjeng Nabi jadi pinter. Paling enggak ya rontok lah, misalnya pinter-pinter ya rontok. Orang narjeno pinter malah kecewa, malah lara hati. Kulo niku nggih menuso Kang, nanti salami template yang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye ku hak saya. Mendapat ku cupati seneng, wis biasa. Seneng udah rahmati pangeran. Tapi luwih seneng ya saat memberi. Piye aliatul ya khairum hadis sesulah. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi luwih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang orang sing ngaturi sing hormat iku ora usah nikmati nemen-nemen piye-piye iku mendapat. Nah mentale wong seneng ku gak memberi luwih puas timbang mendapat. Ana kula nak mulang temudi happy piye-piye iku untuk ridane Allah. Nah mendapat ya sak kadare, nggih seneng sak kadare wong kula manusa. Tapi sakniki kathah sing walian pas mulang wong apa ngop materi ra disiapno kanggo masyarakat bodho tak omongi ngene wis seneng. Tapi nantuk semeneng, oh sarap. Tapi kira rasa gedeng wong ngene, gedeng ngono ada gedeng-gedengan biasa wae napa? Biasa. Modho ngono ada gedeng-gedengan iku ya jenismu nek. Mbok gedhe biasa wae napa? Ya itu jenis harus saling dukung. Nek rokok terus-terus. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis sakit niatem mesek lah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang neka nang di anak syukur-syukur akeh. Mergo aku bangga nang umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang ngawal tauhid. Anak-anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa, moro terminal, moro perapatan orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita jadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng kuwe iku seneng. Terus kemudian kok bapake repot. Yo yakin yo saiki ning donya tempat kita sujud, tempat kita beribadah.
Rawahu riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa imam lorone ahli hadis. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin mboten muhaddisan keliru. Imam al-Muhaddisin niku nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisan imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis wa Bukhari wa Abdul Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladaini rubani kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwih sahih kaya kitab al-musannafati kang den karang di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim lan Al-Qur'an niku ora mlebu nomor 1 mergo Qur'an niku ora termasuk kitab sing dikarang. Orang nomor 11, nah alamane padha to, hadis ke-7. Mun kepake nggih. An-Nabi Ruqayyah hadis ke-7 ini. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu tekang aran agama iku an-nasihatu nasihat. Nasihatu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Kulna matur kita liman, lalu kepada siapa ya Rasulullah? Allah dawuh sapa Nabi lillahi ya maring Allah wali kitab lan maring kitab Allah wali rasulihi lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasulullah? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajibe Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali rasuli, umat kita latih seneng Rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya Rasul. Kita latih, sehingga umat kita latih mau jadi berjanji benro sejarah Kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya Kanjeng. Wali a'immatil muslimin alam niat apik neng piro-piro pemimpinnya wong Islam. Ini kita kudu hormat atau nono kiai gede malah mbok gedhingi. Kiai saiki ora tau tirakat tumpakane mobil, ngawon ngidul di daerah santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudus. Nah teng Sarang Karuan guru saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Wiling-wilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat napa Islam. Kulo tenang ya. Hasan anak kulo nu sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng Budi Said Sulaiman Mojo Abu terus dulu ya kalau sering jak sowan teng Demak teng Kudus ki sering buyut-buyut dulu wiling-wilingan kalau kita loyal sama a'immatil muslimin wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam sing ngongkon Kanjeng Nabi mergo agama iku napa nasihat li a'immatil muslimina wa amatihim kudu niat apik nek wong Islam sing dadi pemimpin lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Sedolo rawa akeh. Atam tenan iki. Nomor 11 Kang. 11 al-hadis tsabit. An Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana haitukum anhu fastaniku. Mau te apa wae nah itu kang nyegah ingsun ing sira kabeh anu saking ma fastaniku mongko ngeduwi sira kabeh ing ma. Angger aku nglarang aja lakon, ora usah kakan takok. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Wa ma te apa wae amartu kang perintah ingsun ing sira kabeh bi iklan ma fa'tu mongko nekano sira minhu saking ma mastata'tum selagine cek kuwasa sira kabeh. Angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakan takok. Lah saiki wong kakan kritis, mulane agama rusak. Fa inna ma ahlaka angin mesti rusak. Alladzina ing wong akeh min qablikum kang sedurunge sira kabeh apa kasratu masalihim kakean takoke alladzina min qablikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok. Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa agama Allah ngutus mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa coba? Kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan cek goblok, lanang wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan intelektual. Wong lanang wedok ora ora bedane. Wong alat klamine wis beda ora takok. Jare ora cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok
Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau dia konco Jawa Timur, lahir metu kalau ke seminar. Tapi aku mau seminar be wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang wae wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja nonton itu. Tapi kalau kadang nggak intelektual itu yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa laki dan perempuan sehingga harus kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah, sarap tenan. Semua kok naruh bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau mikir cangkem elek. Lane kadang ora butuh kiai cangkem elek. Nggo ngadepi wong sing luwih cangkem. Ayo nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng aku nak ngelawan ngomong sing sekuler intelektual itu cangkeme luwih elek. Kulo nate kenal jenenge Kiai Maksum. Kiai Maksum kanca akrabe bapak. Kiai Tanggulangin mriki. Sidoarjo. Dia ini tahu seminar. Nah, nang kampus-kampus biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i. Kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bingung. Terus takok dene betara super. Iku Ghazali sing sapa? Iku Ghazali bakul es tabakul bakso. Ya enggak ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku udah adol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kula iki. Apa-apaan. Ada di kampus kan biasa menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Ya ora seneng kayak unik-unik gitu ya. Lucu-lucu. Lah kadang yang ngono penting. Karena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masalim. Yaiku kakeane takok. Kasratu masalim kakean takoke wong dhisik. Karena Nabi dia keputusan ditakoki hikmahnya apa? Urgensinya apa? Hukum itu demi apa? Mergo ngeten iki. Mbon iki mboten napa-napa nggih. Kita nurut pangeran mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan? Mergo napa? Nurut. Karo kae nurut kowe disebut imtisalu amrillah, nurut perintahe Allah. Tapi nek kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nanya tok. Imam Syafi'i tau digojlok. Syafi'i kowe iku ndek buruh, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus cung wong buruh ya pembantu lah cara dhisik iku budak, wong dhisik jek ana budak. Watu iku angkat. Terus ndek buruh iku diangkat. Mergo takok, "Lah kenapa cung langsung mbok angkat?" Lah sing ngutus jenengan nggih kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe di buruh sing kedua. Cung, watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dhahaban karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas to alasannya. Aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo kok nek aku ngongkon ora ono alasane ra nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung Allah sing ngutus ya sami'na. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga. Rukuk, peregangan, sujud mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah kok akhirnya salat itu dibandingno yoga. Yoga dengan salat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Terus wong bandingno salat trimo ambek senam yoga. Mergo monggo fungsi kesehatan. Kan kadang bodho ku penting. Ora usah ngono kon rukuk ya rukuk, kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane nurut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunane iki ora perlu dadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintahe Allah. Paham mesti? Waqtilafuhum. Jadi menane wong dhisik iku rusak perkara nek kakean takok kasratu masa iku kakean takok waqtilafuhum lan oleh tentang para wong dhisik ala anbiya iki mengatasi nabi-nabi dewe sewalam. Ya tetep mengke sampean nak badhe ngombe-ngombe terus salat maghrib nggih wiridan sak kados biasane kula ngaos. Insyaallah sedereng isya napa sampai isya ngaos 7 hadis. Dan ini pun khatam ngerasa ngalim ya. Kitab ini rasa dipikir nih ngamalin tiyang pokoknya ini anggapnya ngamal. Entah nggak ada kok, ada anggap jimat. Oh, ketemu kelompok tertentu dianggap syirik yang ngawur.